Jesu Khazih kha tawh kidim hi ve. Tua leh ei tu huna kha tawh kidimten thukham kisam lo maw? Jesu Khazih kha tawh kidim 100% bek hi lo, 1000% banga Jesu Khazih kha tawh kidim pen ahi ve. Ahi hangin amah thukham zui. Cih tak ciangah Lai Siangtho i genna tungtawnga amah nungta suksuk, nungta suksuk a, eite gupkhiat nadinga picing taka Topa in ah na hong sem hi a. Hih thukham i cih pen bang tuni-in ah Kha Siangtho nei taktakte a dingin ah a sem zo hi pawt hi ve. Ka cihnopna, tu-in ah tua point hi ka cihnopna. Kha Siangtho a nei taktakte in ah thukham pen phamawhsa lo hi zaw hi ve. Jesu Khazih zong Kha Siangtho tawh kidim lua mahmah ahih ciangah hih zawh loh nei lo a hong si liang a, mihing khempeuhte dingin ah na hong semsuk. Tua pen bang mawhna hanga amah tua banga hong thuaksuk. Thukham in ah bang ci a leh dena i cih mah, thukham palsatna in ah bang a sihna ahih mah banga tua man thukham phiat vet lo a Jesu Khazih hong paisuk hi cih pen tuni-in ah i theih ding hi a.